morning, students. Good morning to all of you. How are you today? It's nice to see you again. I hope you are in a good condition and you are ready to learn English with me. Okay? Anak-anak, pertemuan yang lalu, anak-anak sudah belajar tentang school things. Ya, benda-benda yang diperlukan untuk keperluan sekolah. And also, you have learned how to say if you have something. Anak-anak juga sudah belajar bagaimana cara mengatakan bahwa kamu punya sesuatu. I have one pen. I have two erasers. I have 3 crayons. And so on. Ya, masih ingat ya anak-anak ya pelajarannya ya. Oke, Miss berharap anak-anak masih mengingat pelajaran bahasa Inggris di pertemuan yang lalu. Nah, sekarang kita akan lanjut ke materi yang selanjutnya. Please open your book, page 14. Open your book, page 14, halaman 14. Ya, oke. Sudah semuanya? Oke. Seperti biasa, Miss Maria akan memutarkan sebuah rekaman atau track. Anak-anak dengarkan dengan baik-baik. Nanti kita akan diskusikan bersama. Oke? A. Listen and repeat. Oh no, I don't have my pencil case. Psst, do you have a glue stick? No, I don't. Hey, do you have a pencil sharpener? No, I don't. Shh. Emma, do you have a pen? Oke, itu tadi ada short story ya yang terjadi di kelasnya Emma. Oke, that is a story happened in Emma's classroom. Apa yang terjadi, anak-anak? Ya, temannya Emma tidak punya apa tadi? Yang pertama, tidak bawa pencil case, tidak bawa kotak pensilnya. Lalu temannya itu ingin bertanya kepada Emma, apakah Emma punya lem ya glue stick, lem yang berbentuk stick itu ya. Lalu Emma menjawab, no I don't. Tidak, saya tidak punya. Lalu temannya bertanya lagi, do you have a pencil sharpener? Punya rautan pensil nggak? Emma bilang apa? No, I don't. Nggak punya juga. Shh. Mungkin suara temannya ini terlalu besar ya. Jadi karena Emma takut dimarahi sama gurunya, Emma bilang, shh, quiet. Nah, diam gitu ya. Lalu ternyata yang terakhir gurunya malah yang tanya ya. Gurunya malah yang mungkin ingin meminjam pen atau ballpoint ya. Itu tadi ceritanya tentang kelasnya Emma. Oke, now I will play the track once again. Listen and repeat. Dengarkan lalu tirukan. A. Listen and repeat. Oh no, I don't have my pencil case. Oh no, I don't have my pencil case. Psst, do you have a glue stick? Shh. Do you have a glue stick? No, I don't. No, I don't. Hey, do you have a pencil sharpener? Hey, do you have a pencil sharpener? No, I don't. Shh. No, I don't. Shh. Emma, do you have a pen? Emma, do you have a pen? Iya, itu tadi ceritanya lagi ya. Kita sudah menirukan bagaimana mengatakannya. And now, please prepare your pencil. We will answer the questions together. Okay. Are you ready? Number 1. What does the boy want?
What does the boy want? Apa yang diinginkan oleh anak laki-laki itu? A. Glue stick. B. A lunchbox. Which one? Yes, the answer is A. A glue stick. Good. Next, number 2. What does the teacher want? What does the teacher want? Apa yang diinginkan oleh Bapak Guru tadi? A. A pen. B. A glue stick. Yes, the answer is A. A pen. Very good, kids. Now, let's move on to page 15. Yuk, kita lanjut ke halaman 15. Bagian A atas, listen and say. Dengarkan dan katakan. A. Listen and say. Number 1. Pencil sharpener. Pencil sharpener. Number 2. Glue stick. Glue stick. Number 3. Ruler. Ruler. Number 4. Paintbrush. Paintbrush. Number 5. Marker. Marker. Number 6. Notebook. Notebook. Number 7. Tape. Tape. Number 8. Stapler. Stapler. Oke. Yuk kita bahas lagi. Number 1 itu gambar apa? Pencil sharpener. Rautan pensil. Number 2, glue stick. Lem batang. Ya. Number 3, ruler. Penggaris. Number 4, paintbrush. Kuas lukis. Number 5, marker. Atau kita bisa bilang spidol. Ya. Number 6, notebook. Buku catatan. Yang ketujuh, tape. Atau kalau kita bilang itu isolasi ya. Number 8, stapler. Ya, stapler ini bahasa Indonesianya ya stapler ya. Dibuat untuk menyatukan kertas-kertas jadi satu. Oke. Now, I want you to listen to the track and then draw. Lalu gambar. Gambarnya bisa circle atau lingkaran, triangle atau segitiga, square atau kotak, and then rectangle persegi panjang. Oke? Anak-anak siap dengan pensilnya ya. Nanti setiap kalimat akan rekamannya akan Miss Maria hentikan sementara, lalu kita akan kerjakan. Oke, are you ready? B. Listen and draw. Number 1. Find the glue stick. Draw a circle around the glue stick. Draw a circle around glue stick. Gambar lingkaran di sekeliling glue stick. Ya, lingkaran di sekeliling glue stick. Ya, ada gambar lem itu lalu ada anak gambar lingkarannya. Oke? Next. Number 2. Find the paintbrush. Draw a square around the paintbrush. Draw a square around the paintbrush. Jadi gambar kotak di sekeliling gambar paintbrush. Ya. Gambar paintbrush lalu anak-anak gambar kotak yang besar gitu ya. Oke, next. Number 3. Find the ruler. Draw a rectangle around the ruler. Draw a rectangle around the ruler. Gambar persegi panjang di sekeliling penggaris.
Ya, persegi panjang. Bisa ya anak-anak ya. Oke, next. Number 4. Find the pencil sharpener. Draw a triangle around the pencil sharpener. Draw a triangle around the pencil sharpener. Gambar segitiga di sekeliling rautan pensil. Ya, rautan pensil. Lalu gambar segitiga yang besar. Next. Number 5. Find the marker. Draw a circle and a square around the marker. Draw a circle and a square around the marker. Jadi ini gambarnya dua anak-anak. Lingkaran dan kotak. Ya, lingkaran dan kotak jadi satu di sekeliling marker. Oke. Next. Number 6. Find the tape. Draw a rectangle and a triangle around the tape. Draw a rectangle and a triangle around the tape. Jadi gambar persegi panjang dan segitiga di sekeliling isolasi. Next. Number 7. Find the notebook. Draw a circle and a triangle around the notebook. Draw apa? A circle and a triangle around the notebook. Gambar lingkaran dan segitiga di sekeliling buku catatan. Semangat anak-anak. Satu lagi ya. Number 8. Find the stapler. Draw a circle and a rectangle around the stapler. Draw a circle and a rectangle around the stapler. Gambar lingkaran dan persegi panjang di sekeliling stapler. Okay. Very good job. Excellent kids. I know you can do it. Okay. Now let's move on to section C. Ayo di bagian C. Listen, dengarkan, and then look at the pictures. Okay. Nih, kita akan belajar sedikit tata bahasa. Okay. C. Listen, then look at the pictures. Ask and answer. Do you have a stapler? Yes, I do. No, I don't. I don't have a stapler. Okay, now listen to it once again and then repeat after me. C. Listen, then look at the pictures. Ask and answer. Do you have a stapler? Do you have a stapler? Do you have a stapler? Yes, I do. Yes, I do. Yes, I do. No, I don't. I don't have a stapler. No, I don't. I don't have a stapler. Oke, anak-anak, Miss Maria jelaskan sedikit ya. Jadi ini adalah bertanya jawab tentang punya sesuatu atau tidak. Do you have a blank blank blank? Nanti blank blanknya itu nanti diisi dengan school things yang sudah kita pelajari hari ini maupun yang minggu lalu. Contoh kalau di buku kan stapler. Do you have a stapler? Apakah kamu punya stapler? Bisa dua jawabannya. Bisa yes, bisa no. Kalau iya, yes I do. Yes I do, artinya iya, saya punya stapler. Tapi yang satunya no I don't. I don't have a stapler. Tidak, saya tidak punya stapler. Oke. Sekarang staplernya Miss Mar ganti ya. Do you have a pencil sharpener? Yes, I do.
No, I don't. I don't have a pencil sharpener. Oke, ya. Gitu ya anak-anak. Contoh lagi, satu lagi. Do you have an eraser? Yes, I do. No, I don't. I don't have an eraser. Oke, seperti itu ya anak-anak ya. Oke, anak-anak mengerti semuanya? Mengerti ya. Nah, sekarang let's learn a new chant. Ayo kita belajar chant baru. Please turn your book to page 112. Halaman 112. Yuk kita lihat halaman 112. Yang bagian bawah itu ya ada chant. Let's listen and learn the new chant together. D. Chant. Turn to page 112. Do you have a ruler? Do you have a ruler? Yes, I do. Yes, I do. Here you are. Here you are. Do you have a paintbrush? Do you have a paintbrush? No, I don't. No, I don't. Sorry. Sorry. Do you have a stapler? Do you have a stapler? Yes, I do. Yes, I do. Here you are. Here you are. Do you have a notebook? Do you have a notebook? No, I don't. No, I don't. Sorry. Sorry. Okay, now let's listen to it once again and then we follow along the chant ya. Yuk kita ikuti chantnya bersama-sama. D. Chant. Turn to page 112. Do you have a ruler? Do you have a ruler? Yes, I do. Yes, I do. Here you are. Here you are. Do you have a paintbrush? Do you have a paintbrush? No, I don't. No, I don't. Sorry. Sorry. Do you have a stapler? Do you have a stapler? Yes, I do. Yes, I do. Here you are. Here you are. Do you have a notebook? Do you have a notebook? No, I don't. No, I don't. Sorry. Sorry. Oke, itu nanti chantnya bisa dipelajari lagi ya bersama orang tua di rumah. Oke, now let's go back to page 16. Ayo kita kembali ke halaman 16. Oke, let's read the text. Oke, kita akan membaca teks bacaan ya. Anak-anak dengarkan terlebih dahulu, nanti Miss Maria akan mengartikan dan kita akan mendiskusikan bersama. Oke? A. Listen and read. Students of the future. My name is Wei. I go to a special school. I don't have a textbook. I use a computer instead. We read on the computer. We also watch videos. I don't use pencils or pens. I don't have a notebook. I do my work on a computer too. We use a tablet computer in art class. We draw on it. But we have crayons and paintbrushes too. And we have lunch boxes. I love lunch. Oke, ya anak-anak, tadi sudah dengar. Itu bacaan tentang siapa? Wei. Ya, the boy's name is Wei. Jadi nama anak laki-laki itu adalah Wei. Students of the future. Murid-murid di masa depan. Ya. Namaku adalah Wei.
aku sekolah di sekolah yang khusus, yang spesial. I don't have a textbook. Aku tidak punya buku pelajaran. I use a computer instead. Tetapi aku menggunakan komputer. We read on the computer. Kami membaca di komputer. We also watch videos. Kami juga menonton video. I don't use pencils or pens. Aku tidak menggunakan pensil atau bolpen. I don't have a notebook. Aku tidak punya buku catatan. I do my work on the computer too. Aku juga mengerjakan tugas-tugas lewat komputer. We use a tablet computer in art class. Kami menggunakan tablet di kelas kesenian. We draw on it. Kami menggambar di situ. But we have crayons and paint brushes too. Tapi kami juga punya loh krayon dan kuas lukis. And we have lunch boxes. Dan kami juga punya kotak-kotak makan siang. I love lunch. Saya suka makan siang. Ya, ini adalah cerita tentang Wei. Wei itu pergi ke sekolah, sekolahnya itu enggak pakai buku. Tapi dia pakai komputer. Ya, melihat video, menggambar di komputer. Ya, mungkin di masa depan kita akan seperti itu ya. Sudah enggak ada buku. Ya, semuanya serba digital, serba komputer gitu ya. Ya, anak-anak kan juga selama pandemi ini juga belajarnya lewat HP atau lewat laptop ya. Ya, bayangannya seperti itu. Oke, anak-anak sudah mengerti isi bacaannya? If you have understood the text, now let's answer the questions. Ayo kita jawab pertanyaannya. Number 1. What does Wei use in class? What does Wei use in class? A notebook. B, a computer. C, a textbook. Apa tadi yang Wei gunakan di dalam kelas? Yes, the answer is B, a computer. Yeah. Number 2, where does Wei draw? Where does Wei draw? Di mana Wei menggambar? A, on paper. B, in a notebook. C, on a tablet. Yes, the answer is C, on a tablet. Yeah, very good job, kids. I know you can do it. Okay, now let's move on to page 18. Ini yang terakhir anak-anak ya. I want you to listen to a track once again. Listen very carefully and then you circle what words you hear. Jadi dengarkan, lalu kamu lingkari kata apa yang kamu dengar. Lalu kita akan jawab bersama, kita akan pilih yes atau no. Oke, let's go kids. C. Listen and circle. Then answer the questions. Number 1. The students don't have pens. The students don't have pens. Jadi yang dilingkari adalah pens. Okay, the students don't have pens. Is she right? Apakah dia betul? Yes, she is right. Tadi bacaannya Wei bilang they don't have pens or pencils. Yeah. Good. Next. Number 2. The students don't have lunch boxes. The students don't have lunch boxes. Yang dilingkari adalah don't have. Okay, the students don't have lunch boxes. Is he right? Apakah dia benar? No, yeah, he is not right. Tadi Wei cerita, they have lunch boxes. Mereka punya kotak bekal makan siang. Okay, next. Number 3.
The students have textbooks. The students have textbooks. Yang dilingkari adalah textbooks. Oke. Is she right? Apakah dia benar? No, she is not right. Ya, kamu pilih yang no. The students tadi have-nya apa? Punyanya komputer, bukan punya buku pelajaran. Oke, the last one. Number 4. The students have paintbrushes. The students have paintbrushes. Ya, kamu lingkari yang have. The students have paintbrushes. Is he right? Yes, he is right. The students have paintbrushes. Mereka punya kuas lukis. Okay, very good. Very good job everyone. Now, terakhir yang D. What does Wei have in his classroom? Circle and say. Ayo, anak-anak tadi ingat-ingat ya. Apa yang Wei punya di ruang kelasnya? Nanti Miss Maria sebutkan bendanya. Anak-anak kalau itu ada, anak-anak lingkari. Ya, kalau tidak ada, jangan dilingkari. Oke? Oke, yang pertama, pencil. Ada tidak? No, tidak ada ya. Lunchbox. Yes, ada. Kalian lingkari. Tablet computer. Yes, ada. Kalian lingkari. Kemudian notebook. No, they don't have notebook. Ya, jangan dilingkar. Yang E, paintbrush. Ada. Kalian lingkari. Good, yes. Yang F, pen. No, they don't have pens. Jangan dilingkar. Next, crayons. Yes, they have crayons. Kalian lingkari. And the last one, textbook. No, mereka tidak punya textbook. Okay, good job everyone. Ya, okay. Materinya sampai di sini untuk pertemuan kita yang kedua ini. Anak-anak, seperti biasa, harus ada tugas yang kalian kerjakan. Yang pertama, dari workbook. Workbook halaman 10 sampai 12. Oke, dari halaman 10 sampai 12. Jika ada rekaman yang harus didengarkan, nanti Miss Mar akan kirim lewat grup kelas. Oke, itu yang pertama. Yang kedua, anak-anak lihat tadi student book-nya yang halaman 15, yang ini, yang bagian C ini, anak-anak bikin dialog ya bersama orang tua atau siapa saja boleh. Oke, pilih bendanya dari nomor 1 sampai nomor 6 ini. Anak-anak pilih 2 saja, 2 benda saja. Oke, contohnya ya. Contohnya yang nomor 1, itu kan jawabnya yes. Berarti pertanyaannya begini. Do you have a glue stick? Yes, I do. Ya. Yang nomor 2, do you have a stapler? Jawabannya no, berarti no, I don't. I don't have a stapler. Bisa ya anak-anak ya? Anak-anak bisa boleh pilih antara nomor 1 sampai nomor 6, 2 benda saja. Okay, I think that's all for today's lesson. I'll see you on the next video. Bye!